Fel ffair yma yn yr adran ffermwyr ifanc a'r gystadlaethau mewn rhagddynt. A'r cwestiwn sydd wastad yn codi efo fi, pan ydych chi'n 6 ar 20 oed ac yn mynd yn rhy hen i gystadlu ffermwyr ifanc, beth sy'n digwydd wedyn? Ond, mae gen i rhywun sy'n gwybod yr ateb yn hyn, Caryl Roberts o'r FUW yn Undeb Ymieithwyr Cymru. Ti'n iawn bore yma? Dwi'n iawn, sy'n Ron? Iawn, diolch yn fawr i ti. Reit, dwi eisiau ateb i'r cwestiwn. Beth sydd gennych chi i gynnig i rai sydd yn mynd dros oed yn y mudiad te? Wel, fel wyt ti'n gwybod, Eiron, dwi'n meddwl bod ti'n 6 ar 20 di mwy, nag oes? Chydig drosodd. Chydig drosodd, na ti. Wel, teimlodd ni fel undeb, de, bod na gyfle i roi llais i bobl ifanc. Pam maen nhw'n stopio cystadlu? Ella bod yn rhan o aelodaeth undebol ddim cweit yn gam cywir iddyn nhw, a bod o'r rhy stuffi ar y boring. A bod na rwle yn y canol i'w lenwi. Ia, achos mae mor bwysig bod y bechgyn a'r merched ifanc ma'n gwmpas ni yn rhoi di barn ar ddyfodol amaeth. So gyda FUW Academy, beth da ni'n obeithio ydy, ella fi na WhatsApp grŵp, a pan ma' na rhywbeth ddadleuol yn dod fyny, byddai'n gyrru negas yn dweud, hei, beth da chi feddwl o hwn? A bod hwnna wedyn yn bwydo mewn i bolisi ar undeb. Achos y peth pwysicau i fi ydy bod ni'n clywed a gwrando gan y bobl ifanc yma. Diolch mosh bod nhw ddim yn dod i gyfarfodydd, dwi jyst eisiau clywed i lleisio nhw. Maen nhw'n magu hyder fyny ar 6 ar 20 ac yn diflannu falle, a da chi roi cyfle iddyn nhw gael dal i fynd a gweithredu ar bethau. Na ti, ac wrth gwrs, mwyn denu nhw, mae gennym ni disgawnt ar wneud test trailer sydd yn gythgan o beth Drud ofnadwy yn dydi. A wedyn mae gennym ni disgawnt a fi na dripiau a mae na rhyw hoodies a rhyw, yr holl gybol. Felly ydych chi'n ymaelodi wedyn efo'r Academy a wedyn mae yna disgawnt ar bob meth o bethau? Na ti. Gret, syniad gwych. Ynddo? A pob lwc efo'r fenter. O, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch am y sgwrs. Iawn, hwyl.